rezeki lagi bayang. Kibar rezeki lagi bayang. Tinggal huruf citu biat ulua. Kena bayang. Bayang tanya samping. Mak waw rumah bayangnya waw rumah. Mak dua bayang dua. Ya kan? Tanya taplung bayang plung. Mesura nu plung. Bayang tu plung saja long. Nah. Berarti menyobayang tu plung saja long yang payah dipertanyakan bayang pu. Makanya rezeki lagi bayang. Ho yang tajak kena ijak. Han mu tukar rezeki. Monyo memang rezeki tanyo, tajan tanyo ijak. Monyo rezeki urut lain, tajan lain ijak. Ham tukar aja dayan. Tanyo makam asbab, perlepeng pegat sebab. Kalau hidup makam tajrid. Monyo makam tajrid tertak abu-abu yang kata tajrid. Ulama-ulama besar, alim, syekh. Geduk mentang almarhum Abu Kuta kan? Ngadu ada balem kuno Baba subhanallah subhanallah almarhum Abu Yamdawali ngah subhanallah subhanallah amplop itamong aju ngeduk gura itamong amplop ini tak ada du amplop kan aja kok beda makam dia makam tajrid tanya makam asbab pelepeng pegat tebab. Assalamualaikum, halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, berselawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi. Selawat Allah ke Nabi ke penan rahmat. Selawat malaikat ke Nabi ke penan maghfirah. Selawat tanyo ke Nabi ke penan doa. Selain tanyo ke penan tasbih. Dari Allah rahmat, dari malaikat maghfirah, dari tanyo doa. Teman tengku kepada mendoakan Nabi. Sedangkan Nabi jika mula-mula tamang syurga, tanya berdoa ke Nabi butuh ke tanya butuh ke Nabi. Itamong ia lampunyong, menyohana tak tamong lain hai tu biit. Yang mana? Tamano itamong ia lampunyong. Baru itu biit ia lampunyong, petamong lain hai baru itu biit. Jadi kan Nabi butuh tanya butuh ke Nabi. Maka tak doa ada. Teman je mendoa dengku ke Nabi. Aci baca doa lihadan. Be ino karuna be ino. Ideh likut main guli, likut main. Likut nak, likut. Hana pupu sebab yang tetap pengeh. Untuk gadah hana kena kelan tu pun tu. Hana pupu. Katanya lupa. Mendoa ke Nabi. Aci baca doa lahadan. Naruh ke Nabi. Allahumma rabba hadhihi da'wati tam ma huwa salatil qa'imah. Ati sayyidana Muhammadanil wasilata. Kesoyan. Ke Nabi. Jadi tak laki Allah bumetamah rahmat dan salam. Nak bertamah oleh Allah kepada Nabi. Kenapa kan? Karena dunia ini akhirat lebih aula bagimu ya Muhammad. Makanya tanya selalu tamu selawat ke Nabi, baca selawat. Maka ahura maulid tu biar ramai-ramai baca selawat. Cuma tingkah satanya saga ya hana tu biar. Tu biar jauh melasah, duk patah gua melasah, cungkir-cungkir gua, preh-preh pajam pejubu. Ya hei tu anak dayah tidur dua, you mendikir. Tanya duk orang pi beli rokok. Lampu melasah ke kereta pui masa asap betul. Seharuji tanya tu bi melasah baca manakib Nabi. Dah manakib Nabi yang kagak tertibkan oleh ulama yang kagak tulis dalam kitab Al-Barzanji. Maka aja gure-gure yang gundang baca maulid bagampung-gampung ne baca yang menyangkut dengan Nabi. Baik lagu-lagu yang menyangkut dengan Nabi. Nan mantang perayuk orang Nabi. Masa baca lagu kudra-kudra?
As-salatu ala nabi wassalamu ala rasul asy-syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi khairu mawati as-sara al-musyafa'u fil wara. Baca orang maulid. Sakit Nabi sang bungang kembe hana janta siat kamala. Baca manakib Nabi. Sejarah perjuangan Nabi, sejarah wate Nabi wafat, sejarah wate Nabi lahir. Baca manakib Nabi supaya pertama dekat tanya dengan Nabi. Nyan baca orang maulid. Baik anta tu meulaimit kan nyan baca. Pupung ngelak dah ya mana. Makanya dua. Pertama tubit tempat menasah masjid bak daya-daya pondok-pondok. Yang pertama bi makanan fakir miskin. Yang kedua baca selawat. Yang kelih tubit rame-rame kumpul-kumpul roh bak orang maulid. Tujuan sambung silaturrahim. Sambung silaturrahim ibadat bukan? Ibadat. La tadkhulul jannah man qati'ur rahim. Hantam mong surga orang putus keluarga. Masuk keluarga inan kan kakak beradik seiman seagama. Mu putus seiman seagama tidak akan masuk surganya Allah. Makanya waktu orang maulid berhadapanlah kakak yang dilangsa kagawa, adik yang di merdu kagawa, pat-pat mantang keluarga orang maulid mandum wa kumpul-kumpul pajuhkan duri sama-sama walaupun hana baca selawat bu kalau pajuh. Makanya orang maulid waktu nak pajuh bu bedah le siga. Maksudnya kan kagi hidang makanan. Segolong pajuhkan duri deng ile siat minimal baca selawat baru pajuh bu. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Nyan baca wate mahalul qiyam wate deng. Karena ibadat deng nyan ibadat urang Madinah. Karena wate Nabi tamang nanggro Madinah kan gepreh li urang bak jalan. Gekeun teh tala'al badru alaina gesambut kedatangan Nabi. Makanya wate mahalul qiyam baca ya Nabi sallallahu alaihi ada kala baca tala'al badru alaina. Ya, tegedi kita baca lain hana pupu lagi kita baca salatullah salamullah boleh juga. Cuma di antara dua buno baca ya Nabi salam alaika. Ada kalau tala'al badru alaina. Alinyan tiga nyamba maulid. Makanya orang lakukan maulid tujuan mencintai Nabi. Cuman etna kadar cinta ke Nabi nenggu. Cinta ke Nabi benar tiga. Pertama, sebut-sebut Nabi. Kedua, contoh akhlak Nabi. Ketiga, jaga warisan Nabi. Nyan faktor cinta. Sebut-sebut Nabi. Contoh akhlak Nabi. Jaga warisan Nabi. Warisan Nabi tiga. Quran, hadis, ulama. Quran, hadis, ulama. Karena al-ulama warasatul anbiya. Ulama pewaris Nabi. Makanya orang hina ulama, orang caci ulama, orang fitnah ulama, nyan sama dengan kata caci Nabi. Orang caci Nabi sama dengan caci Allah. Orang caci Allah sama dengan tempat neraka. Imbas ju panjang ju imbas ji. Gaji menyona gure lang kampung dua apa? Menyona tungku jak beut, menyona murid sang beut. Menyona tungku jak beut, menyona murid sang beut. Dua apa guys? Nemekat uro malam uro nyo tinggai kenangan. Tinggai kenangan tak dibawa mati. Baiklah wate banjir berosa nam tu me pe kerupuk wate. Hana. Ilmu ne jak sajan tanya.
Wate tanya banjir, wate tak ke dia wate tampung naik elemen saja tanya. Eh. Tapi kerupuk tinggal you. Makanya nyok-nyokin Saidina Ali lebih ilmu dengan harta engkau yang jaga, ilmu dijaga engkau. Gajah wate banjir berosa retak hikmah di sebalik katanya gebi menimpa musibah oleh Allah, Allah kan bengih ke? Allah hana bengih ke kurang mukmin? Hana bengih ke Allah? Gebi bencana balanya menurut kenang ate kafe adab, kenang ate orang taat saleh alim, gak yang untuk menambah iman, kenang dia tu orang maksiat awam nyan teguran. Semayang beo, jak beo, meratib beo. Tengah yadan mentang tamukat. Jadi ketegur oleh Allah, ketegur. Gepo yui. Kan mendek ketegur ke dia nya mentang tu gepo ketegur ke dia long. Nyan meno je tanya. Yang kurik bot tidur, orang tengok. Manduk maka payah pegah. Wahai yang kurik-kurik bot, bek lain kurik le. Tekak ngop tu mandu mente. Nyan Allah getegur tanya. Maka ji wate bencana musibah bek ngaluh. Bempep. Allah lepa ke laki. Lun bi bala kata ba. Lun bi hukum karida. Lun bi nikmat ka syukuri. Lun bi bala kata ba. Lun bi hukum karida. Lun bi nikmat ka syukuri. Han ka sabar bala lun. Han ka syukuri nikmat lun. Han karida hukum lun kata biat yu langit lun kami tak Tuhan dalai lun. Hot nak jah. Nya hot nak jah. Ancaman raya nyan. Nyan dalam hadis kudusi nyan, ancaman besar nyan. Maka jiwa te menimpa bala sabar. Hai ron pohek ban pegah mai lo lemon ambo tong kum nyong kaki langit. Padahal megangnya tong ku kajib tu biat lemon panel lom. Ira mangan pegah-pegah karon. Sabar. Ngelong kenang ron. Kan menan. Kau mana cimandum na bala. Bala danyo. Yang kerja kan, waktu kenimpa bala lagi, sabar. Mana sabar, pep. Bejak rata rumah hudung, Assalamualaikum, salam pergi depan. Hana ikah nak kenang iya. Na lumayan, nama 2 meter. Ikah pun nak kenang, hana peh yang nak kolkah hoka. Yang berusaha nak kutu metuk pintu. Dia tak bunggah, nak pun pilih di dalam belang. Pep. Ilun na saboro, ilun na ci nai tamong na mohno dayah ngop si. Jadi Honda na luar le spion tu. Ulung tayang bawanya bauru dayah. Pakah nak kape itu balai Honda. Tu me ro tunggu ka yut. Mapu tu me pe Honda. Kak Honda kehinaan aju. Yang kehinaan tinggal yang kaya-kaya kan? Yang kaya-kaya na motor, tu motor. Na Honda, dia Honda yang pakai remote dia tak kenang ihu lampu kuroi. Nyan hu lampu iblis ditanya 4 long ke Honda. Long 4 la lumpur kam tanom. Yang kaya-kaya aku susah ditanya motor na Honda na Marina perabot na kah? Yang kasih-kasihan hana yang kedua orang. Mau pergi pun nom dan Honda dan motor han 2 orang. Itanya tak tak empang peng ngam thang wa we wa dia. Im 7 orang mazhab thang wa yo thang ro dia. Itanya kli. Nak kerja pakan wate tsunami urang hana ngeluh karena wate tsunami yang gak ada urang. Wate lagi tanya kan urang gak ada harta. Kada ada bunga, kita tak pep. Nyata yang lo pandai kau ada bunga halung, pandai dah rupa tambah nanan. Yang toto nuhu ni gaknya, engkut mesti ni otan duduk kau panen. Awal hanang engkut nya, duduk kau panen. Dia dah nuhu dah no, yang kepasong engkut ubut, engkut ayo. Tu kalau banjir kena panen, bang kena ruang kan, bebino lepasnya kau ubut lo meji. Kipang kena pegat tu macam lagi kan. Nah yang lumo kena petubiat megangnya, kahana le, kawai tu biat geroi, kai ke nya naju. Kau balik aki watu. Tapi wate menimpa musibah lagi kan nak baca.
Atu menimpa musibah baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So yang tem bacanya setiap menimpa musibah Allah getukar lain. Cuma mata getukar hana berah pajan. Kadang kenang banjir 2005 ganti kadang 2027 kan lain. Ya mana getukar lain. 2025 mati lemah. Puak berapa? 2027 getukar rumah dua apa? Kan atau depu ya mana makanya baik ngeluh-ngeluh, baik bengih-bengih kurang, baik bengih-bengih ke hamba Allah. Karena awak yang menimpa musibah kela-kela Allah gayusa sabar, ya kena sabar ben pep-pep. Karena ladong murang mati lemah bengah pangajak bau ka mati lemah. Yang gua ju dia pada rumahnya. Puka depu ha han puka sapu pu depu lemah lom kelam ka mati. Kira aju kan yang macam ni klike bak palung hanji pajong pun mang kuyak kan mati mang berah tengkui sabar gede biar mohnya sama rumah sabar tu apa ka dupu alum mati berkelam tengke hidung bak palung mang berah tengkui sabar gede biar mohnya sambung lom tapi bengahnya getu meja 17 bawah rumah enggak perah ganya mati lemu lo ku mak tanya apa sabar pun pep-pep yang kaya pep-pep ke. Orang tabah pandai menan. Pegang Allah. Mungkin tanya gecoknya nak kesalahan. Nak kesalahan gecok. Nyahana mungkin nak salah tu. Getegur oleh Allah. Lagi tanya nak mi itu lang luang. Kata pegah baik kata ni nam pacat, baik kata ni nam pacat ina lintah itu encik mentacok dulu di mapam dah tepat. Yang tepatnya kau bengeh tu baik kai pacat. Tak tepatnya kau bengeh tu baik kat lintah. Mana encik Allah kalau perah jak bet semayang hana cik getegur je. Gaji wata getegur tsunami ke kubah masjid. Wata getegur te tsunami ke kubah kubur ulama. Te getegur borosa ke kubah masjid ke kubah dayah. Kagak pedih le Allah nyoyang get. Kadeh deh dia yang get ke pelemah. Tapi leh bencana bawa warung tu duk. Nyolah ke maaf pa warung kan mahang ambat warung kan tapi tanyo-tanyonyo hana taturili kagak pedih yang get hana dehli tak dua bak warung mulai poh 8 sampai poh 12 hana tawawo tapi kaki tepengkuang ko meno maape nyau te tu biak ngangan put hana apa khabar nyangon kai coy gentit hana depa nyamban hana yum ngon ni sampai lalu te bak warung. Makanya wate tak pubut yang tak pubut nyo payah tak benah-benah diri leh. Mananya bet sampai mau pesalah gop bet. Benah diri masing-masing, muhasabah kan. Bokai leh. Taulang bak beno. Berarti menyogalakkan Nabi sebut-sebut Nabi man ahabba syai'an faksara zikru. Apa yang tak cinta lebih le tersebut. Galakkan Nabi bila selawat. Allah nana pejat tidur malaikat khusus dengar-dengar selawat lon ucap selawat ke Nabi sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaikatnya ngedengar wata ngedengar kejaban Nabi ya Muhammad ya Rasulullah umat gata fulan bernama fulan bin fulan ucap selawat ke gata Fulan bin Fulan ucap selawat ke kata. Siga tau ucap selawat, siga ke jawapan Nabi. Dua ga tau ucap, dua ga ke jawapan Nabi. Sertuh ga tau ucap, sertuh ga ke jawapan Nabi. Seribu ga tau selawat ke Nabi, seribu ga ke jawapan Nabi. Yang je ke pertanyaan, ura kiamat, hana geturi tanya oleh Nabi. Didunyakan kasering disebut-sebut nama tanya oleh malaikat bak Nabi ya Muhammad umat gata fulan bin fulan ucap salawat ke gata ya Muhammad umat gata fulan bin fulan ucap salawat ke gata langsung Nabi balah langsung ke balas salim tanya langsung ke balah jadi tiap uro nama tanya geme bak Nabi tiap uro nama tanya nama mak tanya nama ayah tanya gia intat bak Nabi Nabi hana geduri tanya uro kiamat geduri tu bak kasering tengah orang kiamat di mahkamah Allah tinggal ke hei fulan bin fulan bedah fulan bin fulan bedah fulan bin fulan bedah dah ke tunjuk Nabi orang yang lele selawat ke tunjuk gera ke nyau tak ke pa ke tunjuk gop di samping tanya tak kembangan kacok long kah nak roh
Makanya waktu ada nak duduk bak kedai nak mekat-mekat, tengah nak duduk bak kasir yang kan selawat ke ron. Nya cungok le kedai gom, kedai dah mau kena hailop. Mapina ni kedai. Baik bengih-bengih tanya mekat, rezeki lagi bayang. Kibar rezeki lagi bayang. Tinggal huruf citu bit ulua, kena bayang. Bayang tanya samping, mak waw rumah bayangnya waw rumah. Mak dua bayang dua. Nyo kan? Tanya taplung bayang iplung. Mesura nu plung, bayang don iplung saja long. Nah. Berarti menyobayang don iplung saja long yang payah dipertanyakan bayang pu. Makanya rezeki lagi bayang. Ho yang tajak kena ijak, han mu tukar rezeki. Monyo memang rezeki tanyo, tajan tanyo ijak. Monyo rezeki urang lain tayar lain ijak. Ham tukar aja dayan. Angka cita nyo mekat-mekat anak payah bro-bro akai. Kali tak puka dari bunga saja urut tanto tamong. Aku dah tubit-tubit tamong ro tajunan. Iku le urang hana lagu ro yang hana. Alhamdulillah. Hana lagu alhamdulillah. Angka ku tu meh selawut, acimnya lagu hang tu meh selawut ke dah balik-balik peng. Maka iji mandum na hikmah hatanya. Dua macam. Tanya yang penting usaha. Tanya makam asbab, perlepeng pegat sebab. Kalau hidup makam tajrid. Menyangka makam tajrid terletak abu-abu yang kata tajrid, ulama-ulama besar, alim, syekh. Geduk macam almarhum Abu Kuta kan? Geduk ada balem kuno, Baba subhanallah, subhanallah. Almarhum Abu Yamdawali. Ngah? Subhanallah, subhanallah. Amplop itamong aju. Ngeduk gerai dah amplop. Dia tak duk amplop kan aja kok. Beda makam, dia makam tajrid, tanya makam asbab, pelepeng pegat sebab. Ya, mana? Makanya cinta ke Nabi, sebut-sebut Nabi dengan baca bunyi selawat banyak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu wasallama, sallallahu rabbuna. Banyak. Yang dari Nabi, salawat Ibrahimiyah yang dari Nabi. Yang selawat dalam tasyahudnya yang dari Nabi. Yang lain ada getulis oleh ulama, getulis oleh tabi'in, getulis oleh tabi' untuk menyanjung-nyanjung Nabi. Ya, boleh baca selawat yang mana banyak bunyinya. Tengkung betul tatamah Saidina jut. Tamah Saidina dalam selawat yang di antara adab tanjungan Nabi. Menyata tamah Saidina, tamah adab. Jadi nyak beda ta Muhammad Nabi ta Muhammad Jaublang. Jadi Muhammad Nabi tamah Saidi sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Mandengku Nabi ke perah ke pasayid dra ke? Nabi pernah kesebut dra ke Sayyid, ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah, lun panghulai anak Adam pada hari kiamat. Nabi pernah kesebut dra ke Sayyid, maka boleh tamah Sayyidi, Sayyidina yang tamah hadap dengan Nabi. Itanya pi kadang kan truk bab tamah Sayyidina tak perbincangkan masalah. Nyo tanyonyo masa tak kerja bab sabo-sabo kantu, hanai keun pak li anak buah na bengeh dia. Seban truk tanyo keun kiban bang. Kiban bang. Long pak bos nak depa. Nyo ka tengah aku pecat kah? Kepun pecat long bang. Pak ka keun. Hanai keun pak bengeh. Tapi punya masalah tamah Saidina ke Nabi mirah macam-macam dawa. Tanya bah naik kenpak kau ngeh dia. Padahal tamah Saidina yang kamu tamah adab. Lagi anak tanya ikun katanya mak, ikun katanya ayah. Yang kamu tamah adab. Haji mihinan. Mihinan ron. Ikalah nak kebuh bulan hai. Kan gimana ini yang pucat tidak dua lerah. Tapi anak ikut mak, minta hadap. Ayah ikut, macam ikut nana yo. Anak hadap. Makanya tamah Saidina ke Nabi, minta adab tanya ke Nabi. Ya, mana? Jadi selawat banyak selawat ke Nabi. Makanya yang tajak, apa yang taduk banyak solawat. Dia tajak yang tajak taduk, tamih honda. Solawat kan? Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Baca selawat. Yang kedua, menyogalakkan Nabi, contoh akhlak Nabi. Akhlak Nabi banyak tak contoh-contoh tanya. Yang raya yang kadeh-deh ile, tamong toilet kaki
kiri. Tu biar toilet kaki ke kanan. Tamong dalam rumah kaki ke kanan. Tamong masjid kaki sebut Julia walaupun tamong belak-belak balik tu. Tasikamenan tu cuakai. Ma takarara manis takara, barang yang diulang-ulang tingat ia. Jadi punya sering tamu lermah hakiunan siga tamu ngawi aju mutu biak geroi. Karena ka sering. Nyama urinang semula karena ka sering hana payah bilang le padi. Cuma lepet anak padi. Mang ka hana ke semula? Le. Ya. Nyam ilikut kalau tutup ikut aja kau. Hai gaduh ke tu padi. Mai likut kalau tutup ikut aja kau kan. Tapi urinang ke mana? Tapi tak buat saduk kan. Lepet le karena terbiasa kan. Ya mana. Tetapi menyoci bata pun sering tamu rumah hakiunan. Sigam tamu ngawi untuk biak balik. Sering tamong toilet akiwi, sigam tamong ngaunan, pasti dia balik karena terbiasa. Biasakanlah barang yang benar, jangan membenarkan barang biasa. Biasakanlah barang yang benar, jangan membenarkan barang biasa. Hai tungku balik ku baju lincah ngau ugroh mentah hanap tu rile wi unon. Asai tu lepas tamong tu biat balik. Ya manan. Alian tamong kide. Tamong kide. Gaki Kiba wiunon. Tamong kedai gakiwi ya. Sebaik-baik tempat dalam bumi masjid, sejahat-jahat tempat dalam bumi pekan warung. Yang pekan warung jahat karena jin nama iblis. Yang gajak bak kedai-kedai le urang tipu karena iblis hidung. Gajak so yang jak bak kedai baca zikir kedai. So yang jak bak kedai baca zikir kedai. Walaupun hana umblo ya baca nyantok waju. Nah tu baca mak zikir kedai. Nah zikir kedai. Allahumma hdini fiman yang kunut. Kupu kunut. Baca kunut lagi dia gop. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nandok. Nanti dalam kitab Al-Azkar karangan Imam Nawawi nanti nak tulis zikir-zikir bacaannya ino baca, berzikirnya ino baca. Nyo zikir gede, kusubah gede. Tanyo ayah-ayah, abang-abang tak je kopi bak gede, dang ibu kopi duk bacanya ile. Nyo te duk konya yang nampak cah apa bang? Kon zikir tempat cah apa mtanya? Banta duk ada kursi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mesti nangan samping be tha musu tha meme abah dah. Nyo dekat siam mentang tak baca. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in. Ada cekajeutnya kan? Man hana boh barakon. Nyo kaje boh. Manyo mak ayah buka kedai urok baca bismillah mu tujuh ke buka phone. Buka. Alinyan monyo urok mekat iji urok Senin kan? Urok Senin tebak urok ke pejit bulan ke bintang. Bulan bintang urok Senin ke pejit ijak-jak. Gaji urok jak-jak urok Senin. Tapi bet Senin tengah kamu wek menapa kampung. Maksud urut jak-jak urut musafir. Masa musafir urut Senin kot. Yak mekat urut Senin. Man dengku lah sarabu hamil datuk kencuk. Mesti urut Senin dah beda becut. Ya mana. Jadi yang pertama tamong masjid kaki kanan, tubi masjid kaki kiri, tamong toilet kaki kiri, tubi toilet kaki kanan, tamong rumah kaki kanan, tubi rumah kaki kiri, tamong kedai kaki kiri, tamong lang kedai buh makanan. Polong bi dongku kacau rukuk tamongku kabo saka 3 kilo tira tengah kilo lailam ada tabu kabo sagu 2 kabo mi payang 1 good nyandang buh barang baca zikir nyokon barang kok rupanya iron banjir sih perusahaan banjir kedai kok
Nyopok mi mampompong thang. Mek gaduh pegah haba. Itu awak kedainya, kerana tu me bina tepuang ke lengio keadaan. Nyo kasih buliang kalung peglih nak gelih. Kata orangnya, angku roron ka piju, apa sah piju gop. Cana buat nak kedai gop ni. Makanya dia tamong kedai baca zikir ke tungku mesti dah baca lain hanjut. Je cik cuma hana mengarah kanan. Nya yang mengarah ke kedai. Jadi beda. Zikir banyak zikir tapi menyotabuh bak tempat draw zikir lebih raya pahala. Subhanallah zikir, alhamdulillah zikir, insyaallah zikir, la haula wala quwata illa billah zikir, bismillah zikir. Ya kan? Insyaallah zikir, innalillah zikir. Tapi tabuh bak tempat draw zikir lebih tinggi pahala haji. Contoh-contoh. JPI, pu zikir apa? Bismillah kan? Tak balik inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zikir bukan? Gebi pahala puan? Gebi puan? Gebi karena yang tak bacakan zikir. Tapi tak sebanding menyatakan bismillah. Karena mula-mula buat baca bismillah. Kullu amrin zibalin la yabda'u bismillah fa huwa aqta ajdam au abtar. Bu yang tak pubut hana dah baca bismillah, bunya hana berkat. Makanya wajib ya bismillah. Anda tak kena lillah kebi tapi hana sebanding. Hana sebanding. Mana? Lagi ada yang semayang, menyutak terkebi mengikut ngandung imam 27 raya. Nyo ungku imam karap thalim baru terkebi 27 cik berapa yo? Beda. Makanya zikir dalam masipak na bate, masipak astaghfirullahalazim. Inan ni hidup. Nyotam anak truang ke. Kepenyan makut. Baik menan. Ikem iblis ni teman-teman. Belum teman-teman, nya cik ikem iblis. Iji teman-temannya ikem iblis. Kata iblis ji galak tutur galak iblis. Dalam but singa. Hai singa nak langkah rumah apa nak percap singa. Insya-Allah. Mana? Insya-Allah. Lalu dari ke insya-Allah kata baca insya-Allah macam. Yang malu cerita kerja insya-Allah. Hanjit ke gagau menan. Insya-Allah mana? Dalam tena musibah mati lampu. Pluk mati lampu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kempermah sam ningai lampu mati. Malah mati lampu apa tak innalillah. Sesuatu yang menyusahkan hati orang mukmin, maka bacalah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Eji bandum-bandum zikir na tempat droi. Bismillah ba'awai buat, alhamdulillah leh buat. Leh pajuh bu. Alhamdulillah. Nyo preh gerop. Alhamdulillah. Nyo nak gerop nak kengkun. Padahal leh bu alhamdulillah. Buat ke singa insya-Allah. Ya kan? Bak buat berat la haula wala quwata illa billah. Leh tabuh tanah langgrek ke haitim jak. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. But gehan la haula. Alian tahlam. Innalillah wa menimpa musibah yang hana mecih tempat, saboh. La ilaha illallah, nya hana mengenal tempat. Yang lain ada tempat. Musainalillah, dia musibah. Insya-Allah bak but singa. Astagfirullah, bak but lara. Ya kan? Abut lara. Atas buk lara, buk yang maksiat, tak bak urinong, sok baja ketat, bak jalan. Astagfirullah. Nya bak abah astagfirullah mentah kenan. Astagfirullah. Lanjut. Ya hana mengenal tempat, la ilaha in, nya hana mengenal tempat. Yang baik baca dalam tempatku kutu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baca ratib berhabis kenang huruf. Berhabis kenang huruf. Nya tinggal huruf sabah dah usah karena yang Quran. Orang pindah huruf Quran kan dah usah. Makanya meratib berhabis tu. Monyo pelai bela pahala. Baca bak panjang, tu'id bak tu'id, lipih bak lipih, debai bak debai. Munyo nak baca lagi benar dapat pahala. Nyo yang nu perah munyo lebih beraya pahala. Munyo lebih beraya pahala baca yang
panjang bak panjang, tu'et bak tu'et, lipih bak lipih, tebai bak tebai. Jika yang panjang-panjang, la panjang, ila panjang, ha tu'et kan, illallah tebai, Allah tebai, la ilaha illallah yang lipih kan, hanya lipih bertebai. Tunggu monyo tajam je tajam tapi berterbaca. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Je tabak terbaca. Yang kejap waktu meratib beryahdah berhudur. Yahdah bersadar, hudur berhadir hati. Hanjut je ratib mana sadar, bersadar dan ratib. Yang berhadir hati, ya le pahala. Habis punya hadir hati bernepit, nyenepit hadir hati. Nyambak sama dia ayah-ayah tengku pit. Yang hadir hati. Tapi saya agak belut baik gok ke baju yang mendang pit. Nyai kelingan baik ke pegau mana. Mana. Makanya zikir yang hana mengenal tempat berarti kalimat la ilaha illallah nya hana mengenal tempat. Dia sebek bak tempat yang kotor dah hana mengenal waktu. Ya, mandum zikir banyak pahala. Bukan. Yang pertama menyogalakkan Nabi, sebut-sebut Nabi. Yang kedua, menyogalakkan Nabi contoh akhlak Nabi. Ya kan? Makan minum duduk. Nyo karak puasa kan? Jadi bek paju berurum terajak. Biasa mak-mak lengan. Hai maah mak bah karena do nekan kan tengah nama gun. Ada buka puasa kadro. Engkau macam ada dapu cok li ibu timon. Kan engkau balik aju cok li berurum peluk li abah. Yang ke melakon berurum li abah. Yang perlu aku mau pegah bet saradeng. Duduk minum duduk. Monyo tajib ia tadeng, ginjal tanyo tehah, ginjal. Jadi kotoran ia hitam mulang ginjal. Maka kenang penyakit ginjal. Monyo taduk, ginjal tanyo tutup. Maka kotoran ia hitam dalam saluran kemih. Maka ji hana kenang penyakit ke iyang. Monyo kedoktoran lebih paham Nabi. Maka Nabi hang bidang jeb ia berdua. Nyo tengok kau lagi na ju. Pelom bak pesta, sekolom truk, sekolom pejobu. Kan mana ia yang peluk merah putih kan? Jeb beli kembangan kacau tabah tu. Mandum saradang. Nya putra dan kokoi. Telata kau tu koi. Bo bagi aja ile. Bagi aja sebab ante roh di pambalen basi un tu. Tunggu bagi jo anapu kalau bi jedah. Saroji bunuh tu kalau long babe kuihnya hawa gok-gok. Hai long naci empat pi gedung kertas ke mana nak jauh? Hana apa jo kuih hidung. Maka po gebut tu pahawa. Hana pu. Untuk piringnya tak duduk lama tu mendua abon tu. Tunggu bagi aju. Bagah tunggu ya. Nalo melikut. Sabo tabak kan, sabo dapat sirai. Boka lemak. Anak pu. Baik ingat dia kuih, entuk dah berjulam. Ngalung malamnya orang merempak. Dia kalau awal kan, kuih tengah merempak alam. Nak kalau pegah tanya. Berarti makan minum duduk alinyan baik pajuh makanan ngan jaro. Uya jangan usahakan jaro unin. Mak bibu sinyak baik sarai pelung-pelung. Yang kau sarai pelung-pelung kan? Boleh gede. Hoi le, lom. Peluang lagi. Yang kau tengku punya sarai pelung-pelung kau tu bek nempu biasa. Tengah waktu raya pejuh kacang sarai jak. Pejuh kacang. Karena kan biasa Pak Ron ni pelung-pelung bek ne biarkan. Ne tingku asalnya ne bibu. Bek sarai pelung-pelung je biasa pejuh makanan saradeng. Nabi hanggebi pejuh makanan saradeng. Nabi hanggebi pejuh makanan ngan wi walaupun urang kidal. Cik sering ngawi cemecah ngan wi petingkot ngawi tapi pak pejuh makanan ngan ngaunen tetap ngaunen. Alian le pejuh makanan pip jaro sini ne. Pip. Tapi menyota pip ikut orang mopom hang bahasa puah. Kedepa.
Nya tapi ikut orang buat kunjung nyadak berhubu pep-pep nyaro. Okey tengok ada. Pep nyaro sini nak pep. Benar. Alian paju makanan bersering kenang jaro. Karena pak jaro tanyo nak enzim pembusuk. Nak enzim pembusuk. Jadi puan tamat bagah pasi. Makanya bersering kenang jaro. Menyo paju bawa pisang, pluk uit nya kenang jaro. Baik dia pluk lawah. Nyan tak ada uban Aceh nak menumpuk dalam selawah hidu ipre pisang. Om duri ada detik pisang ipluk juluk ayah abah yo newi. Makanya paju makanan bersering kenang jaro nyak nak enzim pembusuk. Jadi hana kenang penyakit usus buntu. Karena bagah bro. Yang kedua, waktu paju makanan malam jangan tidur dulu karena tanyo maidah hana bekerja myo taih. Jadi mempu mintu. Manan. Hokah. 3. Yang ketiga, menyogalak ke Nabi jaga warisan Nabi Quran hadis ulama Quran baca. Nyo bila Ramadan kadike. Nyo bila Ramadan bertamat Quran. Nak tamat? Nah, tamat atas meja duduk di kilang. Kan tamat. Baca bermekhatam Quran. Ya, bulan Ramadan. So yang baca Quran dalam sembahyang berdiri, sabah huruf pada sertuh. Yang baca Quran dalam sembahyang duduk, mungkin kalian hanji bedah le, kaki kan sakit, hara geduk sembahyang, baca Quran. Sabah huruf pada mempluh. So yang baca Quran di luar sembahyang, sabah huruf pada dipluh. Yang paling banyak di luar, yang di dalam sembahyang berdiri. Ya, dalam sembahyang berdiri, yang baca Al-Quran. Maksudnya baca ayat yang payang-payang. Menyo imum, kalian kita makmum, menyo rida makmum je payang, menyo hana rida baik. Belum nek-nek ikut tun tinggi. Panjang ayat hanya alih. Ya, manan. Jadi baca Quran dalam sembahyang deng, sabah huruf pada serta. Baca Quran dalam sembahyang duduk, sabah huruf pada mempluh. Baca Quran di luar sembahyang, sabah huruf pada sipluh. Yang lebih pahala. Pada deng. Alihnya yang kedua hadis Nabi. Ya, baca hadis pedoman. Cuma waktu baca hadis belehun. Karena hadisnya yang perawi-perawi hadis pada imam besar. Tanya yang pelah hadis. Kira-kira hendak tamu faham, tanya yang baru faham. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Ya tanya yang baru faham, tanya hanamu faham. Jadi baik salah pelah. Mantengku hadis na go traweh 8. Oh traweh 8. Nyokan bicara 8.20. Malam traweh ni bedah ni semayang. Ngian. 8.8, 20.20, put, 6.6, hom ni. Yang bek nepangkas, yang 8 but Nabi, yang 20 but sahabat. Punya tak cok 8 ikut Nabi, tak cok 20 ikut sahabat. Dah ikut. Gitu orang awam ikut Nabi 8. Makan bek menan. Kibancit ibadat aju ube mampu. Cuma tarawih Nabi hana dah dudum ni tarawih Nabi. Cuma watege pubuk le Sayyidina Umar 20. Tapi perawi hadis 20 tarawih. Imam Bukhari, Imam Muslim 20. Yang perawi 20, yang perawi hadis 20, yang baca hadis 8. Bukan aneh. Makanya baik menan. Uronyo pubut aju tarawih seberapa maunya. Mau 88, mau 20. Imam Maliki di bawah 40. Imam Maliki di bawah 40 tarawih. Mujtahid mutlak, Bahrul Ulum, guru daripada Imam Syafi'i, anak daripada sahabat, Imam Madinah, diakui kealiman oleh dunia, tarawih di bawah 40. Tanya murung ngampung hana habis duri. Tarawih berakaat. BBE. Nyo tarawih bulele. Man qama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Siapa yang mendirikan malam Ramadan dengan keimanan, dengan keikhlasan, diampuni dosa yang telah lalu. Bubanya
Maka yang dengimum yang 20 masalah makmum ho mentu supir bertumbuh ke di Medan, masalah penumpang pai treng roi. Nah yang treng di Medan, yang treng Langsa itu treng ni. Ha? Terus ke dia Pekanbaru supir dengan kini lain enggak betul. Makanya baik mendawa-dawali. Hadis serahkan ba ulama, Quran serah ba ulama. Geyujuk kemahiran menurut mahir. Juk cangkoi bahasa. Bawa jauh belang, juk parang. Bawa jauh geli, juk bot. Bawa melaut, juk nyaring. Bawa mupasi, juk laptop. Bawa orang kerja kantor, juk pulpen. Bawa ibu guru. Juk Quran dengan hadis. Bawa ulama. Yang salah juk menama, juk laptop bawa jauh belang, 2 euro berutuh tembol. Getiga nak kita atiung. Hai kan nyambut meno-meno kan ipo tembol kan. Iji juk mahiran menurut mahir, juk Quran dengan hadis ba ulama wate gekun ulama, iji dah berurutan. Urutan ke ulama Imam Syafi'i, Imam Maliki. Imam Syafi'i alim beliau. Menyogo baca kitab, ada kepahaman 2, payah tuk tiblah. Menyutihah man 12 terbaca, payah tuk tiblah nyamban malim. Idanya man 12 kada buka ada baca-baca. Malaki ban malim danyo. Maka ji bek mita-mita lawan ngai Imam Syafi'i ya. Idanya ada mentang kaji lagi. Nyamanan. Berarti jaga warisan Nabi, Quran, hadis, ulama. Ulama ikut. Innama yahsyallaha min ibadihil ulama. Hamba-hamba yang takut kepada Allah, alim ulama. Nah cabut mi, nah alhamdulillah melasah penuh halat urui rumah mandum ya. Bek ne beut je bah, ne duk je rumah, bek ne beut ne tengah. Tetuh dalam kubur tak ke soal tengah. Sembayang ke soal han apa? Pakan hansah sembayang kana hana beut. Hansah puasa kana hana beut. Hansah haji kana hana beut. Hansah zakat kana hana beut. Hansah umrah kana hana beut. Hansah musuci kana hana beut. Hansah mandum ibadat kana hana beut. Kunci mandum bak beut. Kunci ji mandum bak beut kana hana tak beut mandum imbas ji hansah hante. Keun Imam Al-Ghazali urang yang hana beut la yasih haju. Ibadat hana beut la yasih haju, hansah haju. Maka ji urang duk bini krung le hansah semayang. Urang duk bini belang le hansah puasa. Nya mai lun ku nya bak tengah-tengah kedua. Ublang hana to, ugli hana to lu. Ukrung bana to. Kiban maksud urung duk bini krung le hansah semayang. Wate getui semayang getu lang keruang. Getron julang kerung i auto ot, gerah ju muka. Rah muka, rah jaro, rah ule. Getengah tu silap gua ju. Nah urang di samping. Hana raki ka? Getu oh pebuta kana ka upak ku tengah ayo. Hai lang ian tengah. Man lang ian tengah pu biar darah man lang cika bulut. Rupanya salah ganyan kan hana bulut. Hana genit rah. Iji payah kasat rah le. Walaupun kata dang lang iya lang mati danyo nyo kalung rahaki. Nyan merujut nyo hana genit. Mati tinggal siapa? Mati rah muka, rah jaro, rah ule aki tanggerah tapi kayak bulut. Engkau punya inang bulut, nyaga akan bulut. Yang itu anasa karena hana kasarah. Yang kan karena hana ilmu. Ainan, mau orang duk bini bilang hana sah puasa, ge buka puasa, ge ilok mata hura. Pada bini bilang mata hura pada orang bau. Ge jeb yui, le ye pa jobu ga letek kada mata hura lam. Rupanya mata hura pun pada orang bau. Aci punya orang na ilmu. Pasti dengan ijtihadnya. Cuma ini akan mudah karena pengumuman-pengumuman. Kalau gesetel tunggu-tunggu di menasah, kamangat dah buka puasa. Nyan dan sebagainya. Buka, dah ulang babuno. Moyo pingin dekat dengan syurga jauhan neraka, pubuk imong belah macam. Limong but tu, katuwo tu mat. Nyoge but na rambut, diukur dengan likut. Limong but tu, limong but dah, limong but yang kalulung urai but hati. Nyon but tubuh. Sembayang limong. Sembayang yang dia cok le Nabi ke dia ulangit manyang. Geputun kena bumo. Limong boh wate. 17 rakaat. Nan sembayang kan.
Nah, alhamdulillah. Rukun belah apa domba? Rukun sembahyang belah. Pertama wujud. Nyo iya rukun kedai dah mengelam tu. Rukun sembahyang pertama wujud. Faedah niat jerotan badan Tuhan beri kubur luasnya faedah di berdiri faedah takbir kubur jerotan menjerlah pakaian tajroh nyan faedah baca Fatihah faedah ruku' bak tempat dua jroh hamparan di i'tidal Tuhan sidro yang beri minuman faedah sujud bebas jalan ja'batiti antara dua sujud singgah payung Tuhan yang beri tahyud awai Tuhan beri kenderaan jerohat tahyud akhir jud tajawab malaikat faedah selawat Tuhan balah uradodo habis tutup neraka 7 dum sinaro faedah salam tamang syurga risukaan faedah tertib duk menghadap dengan Tuhan nyan ke faedah rukun leblah lam sembahyang pubut bersungguh hai insan berinang agam limang bahwate wahai sampai si urasi malam truh bawate be malale pubut arijang mudah-mudahan jid getanyo genasih Tuhan doa qabul balapi jiuh berkat sembahyang. Nah, koleb lah. Nyomak bacaan tu nemo. Irama dah nak sambang ngelung hanapu. Faedah niat. Kalau kau kaim gede keempat hari ramaknya. Baca. Pertama ni niat deng sembayang bupah deng belagak. Tanya ragam pri tapak ke tapak sejengkai tapak ke tapak. Sejengkai. Kira-kira. Baik kedua jengkai hendak sembayang. Kira-kira. Tapi na urang dang meno korong ko sah cit sah meno. Ada meno sah. Man sayang hanapai denggok. Barang kaban sah meno. Yang geyu berdepat kadam kenua bertantut. Masalah ke hai tantut tabak akid dan yang payang-payang tuat. Ke likut bertantut. Dang mupa. Alia mopok-pok bahu dengan jamaah kira-kira nyaman gok. Baik tanya cik berapat kam tak go haman tu. Igo sekat tabak ada baca Fatihah di bit nafas sampai gadah khusyuk gok. Bismillah. Dawak sampai kacom. Amanan. Bupah. Takbir Allahu akbar. Tetap damong leboh kasat tarat tayin putak awo. Kasat tarat tak awo. Padamong Allahu akbar. Ledum trik bidamong mu payang tu bat. Demong. Nya ka kenang penyakit. Yang penyakit was-was wihu ke nak kai dengar. Demong penyakitnya yo tu. Nya uduk kote. Uduk.
Bulan kening kau punah kula. Letak trip man. Yang la WC pipa trip la WC. Yang menyokenang penyakit la WC trip cara ubat pindah ensel. Yang kedua pindah pacok, pintu WC model mat. Yang bagah boleh. Yang kedua dalam gumat. Yang jika luar, so yang trip aku pindah pintu. Yang aku bagah dia. Mana hana mujan pulih penyakitnya na. Penyakit wih-wih kan was-was, tentang kala tentang kon, tentang lom tentang kon namanan. Yang bahaya penyakitnya nan. Biar berdurut iblis kan. Mang ki bancara anu ka kenang baca kul falak, baca kul anas. Lebih-lebih ba masalah najisnya. Yang teruk rumah gop nah hana temong. Puyah nan temong malum hana jilah mokah. Anak kah plung konoi plung gede kadang manok. Kadang-kadang kita lop you gede. Anjir kebuk penyakit nan. Yang sama lagi mak dengan ayah nawa dari sini kadang dah likut kedai lah naliung. Truk lan tepuk prek membluh lan teput. Kai ron latih pasti ilmu. Pai moduh dan po ilmu. Nyokon nyok lah nya kan nyok cilumi. Hanse nyok mak tiku nya kan nyok ti. Hanse mak cop nya kan nyok ti. Ani cum Allah akbar kena. Padahal dak menua kalah juga deh. Padahal membluh lalu prek membluh lumpur berosa. Oh yo, terus rumah bandu bala. Oh ya Allah, ilmu kau membluh. Nyan baru darah barang kadu. Jadi baik tahu hukum maju berkah baik tahu hukum sebab barang hanadu. Yang sama lagi orang yang tak darah baru ke dia ulang sah. Adi batu bab yang tak darah baru ke dia tu ke dia usare. Ipiyuh motor tamong lam bakmon. Kajingu ile nyo iwanu kadang tegetuh ini apa kuno dari ini apa kuno yang mentok ka kuno pang kai hui ka kuno ka itu yang mentok tengok selama hanadih najis beta hukum maju menaji nyokon ngaduh nilai-nilai gop tu maka ji panitia masjid, panitia menasah, watai pegat tempat buang air besar, buang air kecil, yang diutamakan baknya yang raya. Nyolah domba aja dua jengkai, ia dalam, cicak adum. Man kebedah orang gecok ia nyan, gemun suci, hana suci, karena air sedikit jatuh najis, najis dah ia. Ia bagi beduk, bagi put, ikupi ete, itu baik iu. Kepu ia nyan. Ia bagi put, ia suci lagi menyucikan. Kedua suci lagi menyucikan lagi mekruh ia yaitu 5 tauro. Lang rominya. Yang kelih ia mal, yang keput ia mutanah. Ia mutanajis, ia dit erat najis. Ia dit erat najis, era dicak sini dalam najis. Ilon nasi pernah lon tamong, memang hana lon pantau lon langyan dari biar kunuk cok ka dicak dalam. Ia ubud. Pada dah perkirakan hana 2 kulah, maka dia lo hana lun tu mau enan lebih ulua. Hana jadi buah ada kecil kena ia je lo pakai. Maka ji panitia masjid, pada nak pegat tempat buang air besar, buang air kecil, don kan pingin buat kebaikan. Jadi punya pingin berbuat kebaikan, betul-betul ni bubut. Bak tempat buang air besar masjid, ini kena lubang. Lubangnya netup ke dengan kawat baik damong dicak. Lubang-lubang liket. Jadi agak aman. Ia dalam nyohana air dicak. Nyolah dom air dicak. Ya Allah. Hati-hati dom air dicak. Maka mau pehana mubut. Akhirnya ajo nak kacangan. Padahal kok berat masalah air dicak. Cicak aja memang cik mengganggu. Salah dicak 2 part. Pertama, peruh apui watan Nabi Ibrahim lama pui. Yang kedua, yak pegah Nabi dalam guha. Iduk awak pintu wah mek punggung Muhammad dalam. Tapi Yahudi hanya itu pura. Dak itu pura Nabi dalam mek punggung mecek-cek ni. Kejena urang hak duk rumah mek punggung bijak mohok yang 4. Nyata bab pintu wah tinggal tabotu. Cicak. Maka cicak je poh. Menyota poh 3 poh mati pahala tertuh. 2 poh baru mati pahala 25. Puji itron karena kami ilanya bacut. Menyo 3 poh kontan mati sertuh pahala.
Dua gapah baru mati, dia pelimong. Leh gapah baru mati, mau peluk. Hana mati-mati, mesti nak nabi. Gaji busi gapah pun mati dia. Yang kerja yang muda-muda yang berat semangat nak apa dia deron. Mengganggu dia kan. Maka jinya panitia masjid belagak setel je bacut. Bak beraya pegat bak. Jadi ada anak eticak rek lang bak raya hana apa? Sebab air banyak baru hukum najis menyo berubah 3. Berubah bau, berubah rasa, berubah warna. Mah menyo dua ni eticak kulah hobi raya apa ni berubah? Berubah je tempat dua ni tapi menyoba ubut cek nah hana payah berubah ke dia ada bersih tetap najis karena ia sedikit. Sama hukum semerah dengan musim cuci. Musim cuci kan ubit. Nebuh ia awai nampak so baju duduk hanya kebut bawai baju duduk ia. Nyantek tanya mbak gure dia sumbuk kiban cara semerah mungkin musim cuci. Tabak lang kita hana tulis paslon bermula musim cuci. Makanya nanti ulama akan urai rinci becut-becut. Ya, makanya panitia masjid pegat bak belaga dicak bermasalah. Biliu-biliu masjid. Biliu-biliu masjidnya payah hati-hati dengan najis. Ya, makanya pakan dayo hana sah dan ibadat karena hana mufum pusuci. Ya kerja emak penting murno ia. Ia pet. Ia suci menyucikan. Ia suci menyucikan lagi makruh. Ia musta'mal, ia mutanna najis. Ia dit eret najis iya. Musuh ianya eret edicak najis karena dit. Langkrung eret edicak najis. Najis dicak. Kalau langkrung. Hana najis karena ia banyak. Lumo mati langkrung. Nah najis. Hana tabak kurung raya. Bahinai dah ada samping lumo je tu sembayang. Maksudji lumo na je ngan tayo, tatu sembayang itu hana apa karena kurung raya. Maka bahaya tak tentang masalah bab-bab menajisnya. Hana sah ibadat. Makanya penting jak but ialah penting. Gaji segolom sembayang kena bab wudu. Ya kan? La salata liman yatawadda. Hana salat bagi orang yang hana wudu. Rukun wudu apa dum? 6. 2 tu put basah yang 6 pum jak melasah. 2 tu put basah. Yang basah dalam ayat iza kuntum ila salah faksilu wujuhakum. Apabila kamu hendak berdiri salat basuhlah wajahmu. Basuhlah tangan hingga siku. Basuhlah kepala, sapulah kepala dan basuh 2 mata kaki. Sebasuh kaki hingga 2 mata kaki. Jadi 4 lah basah-basah. Rahmu ka rah jaroh hingga ke rahu le rah ga ki put yang basah. 2 yang kering nit dan tertib. Maka keun rukun wudu 6. 2 tu put basah yang 6 pom jam lasah. Ya mana. Dan waktu segolom sembayang kena syarat sah sembayang. Syarat sah sembayang suci badan, suci pakaian, yang suci tempat madaki belak mengetahui masuk waktu. Suci badan daripada hadas besar, hadas ke monyok kenang hadas besar. Cara bersuci kiwan mano hada. Rukun mano padum le pertama ni 2 berdiri le ke membuat je. Pertama niat. Hana mana? On. Rukun mano le pertama ni 2 meratakan air ke le menghilangkan atas kamu je nan tungku nampu balik-balik. Kalung tes nak tengok na. Rukun mano. Monyo hada besar mano hadas kekeun. Mano hadas sahaja lo rafa hada raya lillah kajit. Ada masa panjang je sit saja lo rafa hada raya ngota badan long boleh tolongkan Allah boleh. Tapi bebo rakaat. Saja lo rafa hada raya ngota badan long 2 rakaat boleh tolongkan Allah Taala. Semua Allah ku balo lagu belang ana payah. Nawa itu rafal hadasi boleh. Terserah kiba yang kagak pun oleh gure cara niat. Yang namun niat qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih, kasat sesuatu bermesiga dengan buat. Berarti ia baru niat. Be ia mendalam kuliah dia kata niat. Ia geroi lang man kan niat juga lom. Bermesiga dengan
ngan iya saja lu rafa daraya boleh. Ahlinya wudu. Karena hadas subut cara pegadah ngan wudu. Kada wudu selesai. Kamu fum cara wudu, kamu fum cara mano kapah. Hilangkan najis, niat meratakan air kapah. Makanya mak-mak wate mano hadas payah selidiki bela karena dona nak pakai alas bedak. Monyo bedak tebal-tebal hantro iya. Makanya urinam pakai bedak boleh, tapi wate yak mano yak wudu payah men nyari ngerapingan beo. Itu kalau mano tu kalau wudu cok nyari uak muka le. Boh sang lang thai beo. Kelingan punya tengah kuut wardah. Dah drone urinam ke lelah kan, pula mino ka online nong kan. Tengah dah dua paket. Budak malam boh siang, budak siang boh malam. Gejut tajak laura pujut hitam muka sebelah. Boh ju yang pupu yang na ba apa boh ju. Kulit muka lipe. Boh ju po yang na. Tengok tua dah boh tak muka. Alami mandang kerja urang zaman putra ke budak. Kan topong ubi kagak tingkat bacut untuk budak ampang semen. Enoh ni tu relay nek zaman na orang kerja budak ampang semen lan jaro. Ya budak kan. Nak lip ino kibal lip tatu tali lip anti air. Nyau tetung semayang gegampet saya lemuzu panen nak tro uduk kai dah mau guna bibi. Mandung kulung lip kau Dubai ke bancara ut amano ut. Hangleh tengku. Cok jelebab yang kasa ut. Hangleh tengku. Cok batah. Hangleh tengku ut bakulah na. Bohlong. But yang kang but no but. Haleh pane dum ne no kakam de long ka boh bele mata. No sino. Tabak api kan. Tak ada baru boh bele mata. Iko arti. Boh bele mata mata memang Alfat. Tadi Bandung jak Jakarta, mata Alfat. Tu pada tempat mentina anarut. Tapi tak ada baru dari kampung aku deh. Mata punya Alfam tu ada halikut. Tu pada tempat dah baru cukai dengan huk beli mata long hok tinok tu. Kaipa lang belanggop kan. Yang nyonyom dan obut. Pu yang kengkam but kan. Hanam dah tu pu api but don. Ka pakai geleng kaki. Hanja pakai geleng kaki gurina. Krik bagi. Hanjut. Orang zaman bak kameng gikanya tu hoyak. Gaji telok kameng lautan dah depu krik kono kai nama kameng. No kai lu bak kameng kai pakai je. Macam menan. Makanya nyokorinang mak pakai alas bedak boleh untuk suami, bol lipstick boleh lah kedin bak suami. Kadang-kadang lah dom tanya bibi pucat, ikut lah kau pujuk menahi ke manyet dekah. Karena bibi tu pucat, bol lipstick bacut lah izin bang, izin pakai lipstick berget, boh juhan apa. Bang izin pakai hinai berget, izin pakai aja. Adik pun yang tak pakai lah kedin suami. Mana dapat tamui ke lako belagak berapi. Silahkan tanya wangi-wangi hana pupu, tapi wate tak nak mano, wate tak mudu pinah yang menyangkut dengan hantu troi. Cuma nunggu bonding teta mano hadah troi. Bek baklum nak tanya tak baklum nak bonding. Yang ku nak tanya mbak drone yang ibu baok putra. Menyo ibu baok lengket lagi gumok, berarti hantu troi. Maka dia menyokam agam karena tabuh menyok yang likit nyan payah rahulai lean karena hana troi bab menyok karena menyok kai balut engkau nyok lega mana metang je tu yang kalau mirida menyok nyonam ga mana nak kata kau menyok yang gumok tu leh depo menyok tu mangka wangi kajit tanya ragam nam menyok yang likit atasnya han troi kan. Makanya rahle. Bonding kan bondingnya yang salah. Ubat yang tak pakai ba tro. Iya tak mana? Sabak na bonding yang hana pupu. Keun bak lako no tulung kusok si lu. Yang kan bonding je ya. Itu ngong koran ni kusok ron. Yang kau tepat ni. Ipinah koran ya Allah tepat.
Singa bunga keriting lebih mbak Indomie mati kompor. Makanya bonding yang masalah. Ubat yang dipakai. Lagi bank yang kan nama, kredit nama, yang hari-hari mbak transaksi. Mana? Kerja yang hanapah transaksi bisa saja haram. Kerja Honda hanya kredit. Kerja tak kredit, tak langsung kantit kredit. Kredit, su kantit itu kredit sui. Makanya be kredit. Tanya yang bagus deh. Gimana cara anda dah minta Honda baru? Be ada kredit, mungkin dengan cara akad utang. Ya, banyak jalan menuju Roma. Ya, makanya hukum cari kiban nyat mudah. Bukan meremehkan hukum, bukan merendahkan hukum, bukan. Tapi minta jalan-jalan nilak. Tanah jauh bandar tu agak trip truk bacuk dah tertol. Ketemu sikenan. Teman cok jalan nilak mungkin kamu karak bacuk. Ya mana nak cara keroin tu. Bukai lemak. Jadi sebelum salat suci badan. Hadas besar, hadas kecil. Cari mano dan wudu. Badan punai baju. Menyo badan na punai baju harum nyan semayang hana gedum. Karena dalam tubuh na harum. Asalkan pagi jenerop, asalkan dado tagop, asalkan ilhop, asalkan dado tagop. Menyo roh mu baju tagop dan semayang hang gedum. Timnya kamenan berah dengku kakak nak semayang li. Pujang menan dia urok tagop urok. Yang semayang tetap semayang, yang kata gop, yang kata baju lagi taubat. Cuma menyo kata cok ada gop ya juk pulang. Cuma cara juk tanyang. Maah merbe maah kadang nanti urang icok kameng. Icu kameng gok tengah malam ipu blo yu mulago kameng 6 juta waboh kamera raya punyu. Berangkat juga dia beladih, merantau. Wadun kaya. Iwo yo kampung. Iwo kampung je nak tobat. Yung kameng gok. Dan ke cara tobat datang yang bak gure, benteng meramah lau yung. Kiban cara. Cara ji bek jarang thong bermogok. Pasal jupeng lomplop hoyong koimong. Nunggu. Kiba? Nyupa omplop nu tulu intak baru motong kuaji je dah. Kuso kedung kuaji. Ben ma berah dari long ba. Mana di sawah beraju hamba Allah. Oh god. Agak yang menyodong koimong paham hang bahasa apa? Assalamualaikum kuaji. Waalaikumsalam. Sehat kuaji? Alhamdulillah. Kiwa ngoi mum pu sama dia ha. Tata ba dong ngoi mum sama dia yung yan. Kon jawaron dia. Kiwa na luain ta nyom pa hom blok. Tu po. Jaron. Thayo hamba Allah. Ta hamba Allah yan tha. Hamba Allah. Cho yu. Kan ba kam nhớ bẹp cho luôn. Hai bẹ chi. Mang kiban thế. Nang cơ kan ke tho hai ke ro ne ka ku brah ke ro ne kaya betul pa me kena ke lu kan be chi ho yung ma ke lu ke ro ne cho yu tha jo hamba Allah bo chip la le kung ku la le chip la le la kan chin le ro ne kadang pu de la ada igru ro de le gu pri ong mu magun ba peng ma peng ke lu hai ke ro ne Kung kau mau cium le baju kau hendak, kau hendak, jom kau hendak le baju. Benda orang kaya akan cari kau hendak martu. Bagi bidang pen dalam 6 juta dari kau martu. Kau mau kulung, mantang kulung, mana kena kulung dia baju. Alhamdulillah kau mau. Benda wo nyayang juk buno selesai. Karena yang tahu taubat Allah cuma cara haji. Nyakan wablah deh kenang baju putih jubah kenang kepiah putih langsung Honda baru mau ngaji. Assalamualaikum ngaji. Waalaikumsalam. Thôi long ngaji yang jamu na memang bola baru mau rona. Trek mana dia tu? Anang ngaji depan belanang ro tham dar lagi. Ka putih ke? Lalu lu ngaji. Boka piyo god. Gimana? Gimana ngaji nak ada kamera ni? Kengko ji hanale baru sa banjir panen nam thaboh na tingai li abi me iya mendum
Awai nah kada halik aku hom ke bandar pegat demam ke hana pahu. Yang cok ke meron long waji. Oh kah cok. Long cok waji. Bi kena kada horian salam 2012 nak kada 16 boh dia. Hana waji long wabah kau cok kan baik wah kan. Berarti kami raya kah cok. Hana waji lillah sumpah hana bu kau aju kau ri kah. Kau masalah. Maka dia baik tak mengakui le kenang tentu yang dah cok 2 bah 16 kan. Kan kau jilong hana pulong long. Kemudian kau ji kemudian dalam tembak kapal saya. Tengah saduk kayak cok je. Ka kedih dia pakan bancara. Makanya tak tetap bancara. Dia punya tak pegah langsung tu masalah halam. Lagi mak ban duk ron keng kelong. Cara lagi mak ben jak liwat long. Dong ku nau keng keron. Ron segala ron keng kelong kam tamah halam. Hari hana pegah gede. Ni laki ampun macam Allah ya Allah napa maah long kalau keun ke ganyan long ganyan cah nampu kalau keun ya Allah mamam bibilong ya Allah napa maah long ya Allah ganyan urang ganyan urang punya amyo kata keun ke gop. Kecuali tamu pakai adu mulut nyampe aja. Karena adu mulut. Cek kada cek kah? Kada cek ron tu. Nya adu mulut. Nyam nyo leke maah payah ulur tangan. Napa maah taklah halok lek beden ya kada. Bumate ko aku maah. Mesti berat. Maka dia menyolak maah adu mulut payah tu. Sampai mati kau maah. Yang bedah waju. Tengok papa merempok lek maah tapi. Man pajan selesai dengku, baru selesai meninggal salah tapo. Pum meninggal agaknya pum meninggal dah yo. Kerja baik tak galak kengau. Cara taubat je rumit. Memberi maaf sulit, minta maaf mudah. Meminta maaf mudah, memberi maaf sulit. Maka je baik galak tak kengau. Yang sakaduk ngong hana tengah. Nah saja salah gop. Kita nyo lagi santai bro. Kau dulu gop. Punggung ro ka masa mah tu purod. Baik cari-cari kesalahan gop. Jaga babah. Innal ghillal hasada yakulul hasanat kama yakulun narul hatab. Kebencian kedengkian ni pajuh hamalan lagi apui pajuh kaya tu. Abih gleh. Tak semayang tu pluk dodot. Tak meratip putu-putu bom tabah. Ibabah ya Allah. Tapi akal yang nak ubah-ubah. Aglih amalan. Nurul kiamat na ya urang hana pahala ya Allah. Lun hana haji ya Allah. Lun hana umrah. Lun kau bisa hana pahala haji ya Allah. Lun kau bisa hana pahala umrah ya Allah. Lun hana haji ya Allah. Tinggal kegen masalah dunia. Kah diupat-upat li orang haji. Kah sabar. Pahala haji lun juga. Kaji inoh hana bu kegok you. Kon tak duk ke dia kon nama tertib ku rot. Ingat ke mak lang kubu, ingat kayah lang kubu. Aduh ingat. Panepeng ni belah mata. Panepeng ni perut rumah. Ingat ke mak dalam kubu Allah maghfirlaha warhamha, Allah maghfirlahu warhamhu. Ingat ke ganyan. Kiban nasib dalam kubu, baik gaduh ingat ke nasib gop. Panepeng ni perut rumah panepeng kan takkan kam tamah mehlam. Engka kungkun aju. Singah baru dah depu mitasi juga esok. Halukun je nampu. Makanya baik cari-cari kesalahan kau. Boka pajuh makanan bayang halu mana tiang hang getung sembayang. Innallaha taib la yaqbalu illa taiban. Allah suci, hang getung makan suci-suci hang getung. Gaji jak khauri biak puah-puah kuah gop. Nya hana izin je. Pormoh kali ke target jamai 2000. Kuah 2 belangong. Gabu-gabu dia likut. Bangga jongok kat tali sebab belangong. Ada buat pisang iplung tu. Sabah-sabah plastik tepung angkut aju. Malai gop. Kecuali kan izin mi kuahnya sang kalubeh jamai sang hanali. Uku ya Allah gak tak necok ju. Nembungko-mungkoh je nak bagi-bagi apa? Ilung hana aku tu likut tengok aku pergi gempang peng pai ke. Makanya waktu khauri jaga kejasa gop. Yang capek dia khauri orang kampung, yang hitam bawah hidung orang kampung likut moh dia. Tanya pormoh pandai kai ke dia dengan baju merah. Piau. Ke. Yang hitam bawah hidung orang kampung. Makanya orang Aceh kok get adat orang Aceh. TKB khauri malam kedua kaplah kado.
Kagejak anan gote geplah-plah kagejuk. Nah urang duk-duk nampak kejuk anduk sikret alhamdulillah tetangga-tetangga yang wawa telak yang rarah belangong kagejuk anduk. Kagejuk ijah tiun. Nanek samping iron pulung jo empat na gelas lang kado je. Gelas mama papa je. Kelenek eloh nali papa. Cok yang mama macam tinggal papa. Ya mana? Yang kerja adat orang Aceh kok indah, ya kan? Nak jok-jok kado orang. Jok, urung capek tetangga. Mana? Tapi gak lom, nak kuah kuih lom. Dodoi BO, karah tabah, boy tabah. Musukat na. Kagak balik-balik tok rumah tanya hana duri le dah musukat. Kam bulik-bulik. Ikai lah kau apa kuihnya tok rumah pelangi. Hakam balik menduma duri le. Tapi good nya kena orang Aceh. Orang Aceh monyo tabi-tabi Aceh ke god tak tahat. Nya kunyo ada orang Aceh. Tam laki tabi-tabi Aceh tebu god dan seiman seagama tebu begat bet tapi nah bet tak caci bet tak dengki. Karena tanya al-Islamu jasadul wahid. Islam lagi tubuh yang sabar. Sakit orang lain sakit ke tak? Tanya sakit banjir kan lebih sakit orang lain. Ilong na tro urang baru kuno pegah pakai ilong nungku mentalong pada mah gop nungku hanak le rumah kai mei ilong mentalong menumpang macam bogop nungku ilong baru kuno pegah pakai ilong kolkah le hana dah hale ilong kolkah le aku celak cok kontak ngeu pegah kai hana le rumah ku yam ilong pun ceritaan malam rupanya sakit ilong sakit kan nyalau mah sakit droni nong ngop kan tapi tak seberapa tak banding dengan guru orang lain. Igop na yahana rumah li. Na yana rumah mentang. Yang berokon payah ge gecok nya ge di dempung ini ada dempung dua orang. Kok sayang tu. Maka ji tanyonyo kunyo berbagi kan. Bedah nak muda ajar ada gede sumbangan bacut gejuk li. Juk 5 rupiah juk 10 rupiah. Hai nunggu kada li cok kada kabru akai lom. Juk gede hoi bye. Kah nak rate ku tunggu awak cok thang ya main chip nyan. Nejuk 5 ribu ni keng gegop tak jai. Jok deh. Enggak akan mendorongnya. Pasti ke kumpul-kumpul ya jok kan. Jok baje, keju yang lium tapak je baje urinang. Uragam lam banjir gitu me pegok kem gerog. Akan nang daster, kipan dah Jumaat ngan daster ngomong. Tapi nyo al-Islamu jasadul wahid. Islam lagi tubuh yang tabah. Maka ji biduk batanya tifut uno. Nanti uno Ba uno na 5 macam. Pertama uno, te paju makanan pilih-pilih. Tanya orang miman, orang Islam paju makanan pilih-pilih. Yang halia paju, yang haram pinah hagi uno, pilih-pilih makanan. Nak pernah uno menumpuk paju martabak? Mana? Uno paju sari pati bungong kan? Berarti uno paju makanan pilih-pilih. Tanya orang mukmin, orang miman, makanan pilih-pilih. Yang halia paju, yang haram pinah ya lagak. Yang kedua uno, teh paju pilih-pilih teh tuh madu. Dia teh tatuh bu madu. Lumayan sang item gua. Maksud ji pegah haba bersemanis mah. Ya, pegah haba begat. Homak jayan, dan ajak ublang sehat ge alhamdulillah. Ho jayan so tanyang cukup sakit kok. Kanjut menan sakit hati kok man. Lebih-lebih mak dengan suami iblo baje kata orang raya nyepat baje alhamdulillah ya Allah. Nah lagak bajanya kok berat dari pan belah banda buka ya Allah latin. Ube kelumbu nak udiang. Tapi hang ke suok tak apa. Nah god kok berat god. Kok berat dari ada warna cocok le selera alung. Latin lah kau lepi ke dia padahal baje jangan dah pakai. Pan belah inan diperelak jalan jak ke dia ulukop penan toko Madinah yang Mekah urinangnya habis nak tanya senin uku nak tukar ju hai ke dia kau umpat hati hana tepe hati nyepat baje norak nyo hanje bek blo gok bloro ke nyampu baje jamunan ikut macam model baik bangai pada bajanya iblo pertuhnya itu biar tu tok rumah
Lako dalam kesedihan ni cok bajai tebit ikut dia ya tut. Nyan jenguk dan lah nyan tak kempit tut. Ni mata meleng-leng pulang kai tut. Cidro nah nan kumbugot. Cim tutu bahasa manis madu. Ngan mak ngan ayah tu ngan anu tu. Lebih-lebih ngelako na bugot. Be tentak dah. Nyoi ija kalau nade. Najak kauri. Nyo kada ada duk. Ija laura. Main duit kena duit kedem. Nyo bulun apa? Kiban tu. Ibu dah ko cok parai ko dah lo cok. Aci begot tu. Hai hon penara. Lo majak kauri empat eliket. Man ke kada ada duk ija balu padem dah fakir dah. Hana po jaju je loncok tu. Yang kan kan nah. Biar tak tersilat. Nah, lepas nak jak ron 3 jitu hujan, hai tu mecok la koi koh dalam belah noi, koh dalam belah di. Jamau ju dalam miron kalau ni pisah ya luntur ngana luntur. Manu ya Allah, kepa menono petapat kabeh bajai putih hilung kujak kerja tengah mak kabeh kenang-kenang merah sok ju warna pelangi. Kok god itu. Ibu dah lakoi belum ke jerubok. Orinang ada apa kan mayang 4 jerubok. Kapanggang apa? Memeceh di panggang. Entah ceruh entah wang thamasit. Padahal nak kun tagai tapi tetap na panggang. Nyo kamu hana mangatli. Engkau yang hana mangatli. Iran tutu nak kun tapi na pobot tak na pobot. Memeceh di panggang. Entah ceruh entah masit. Tapi nak congkot tak na panggang. Tapi kamu hana mangatli engkau nya. Karena tutu takit dah. Kibancit nyongkut ke panggang gat insyaallah. Watai ne panggang burutuh tu. Angoh. Te balik lelakonyo puarang tak payah pungkut. Tapi latih lako senang tabak truk hut atai panggang. Mau rinam panggang ke keno kro ni no kan? Engkut te panggang yang bak TikTok. Kiki. Engkut kangoh. Ha itu berali. Makanya ya kulung pegatanya tifut uno watetuh madu pegahaba bersemanis madu. Yang kelih sifut uno tedong babak kaya hampatah. Nu bakaya tikrek cabung idong uno meribe hampatah kaya. Nya nu uno. Maka ditanya belage uno pak yang taduk bejek penyakit gop. Taduk kampungnya senang gop, taduk kampung je senang gop. Pak yang taduk senang urangnya lagak. Kun kalbak pisang wala takun kalbak jeladang. Bebe nak apa yang? Orang tak kun apa yang mendum? Kun kalbak pisang wala takun kalbak jeladang. Jadilah kamu sebagai pohon pisang, jangan jadi kamu sebagai pohon jeladang. Bak pisang dari ukur sampai pucuk manfaat. Ya kan? Bak aje ke rakit, ati je ke gulai, bau jantung je gulai beli. Buah pisang putih je ke repep, kulit pisang je jauh kameng, menyokam masak je dah ceruh badah. On pucuk pisang je boleh timpan, on kursong je boleh enghui. Kan? On pisang je boleh embu. Pelepuk pisang je tepat-tepat demi nak ajak gula. Jumpa manfaat. Bak jelatang tepeh matangan on bibir raya kadai. Maka kun kalbak pisang wala takun kalbak jelatang. Udip tanya khairun nas anfa'un nas. Segak-gak manusia bermanfaat ke manusia yang lain. Ya kan? Gaji akai begot. Bila geuno pak yedang hanjak penyakit gop. Gaji tanya bukan sering kenang kesini juga. Nyagak akai. Datang bersejuk no. Nah hana. Baik berahnya bid'ah apa? Hana pu yang bersejuk ya hana pu. Nah, cuma mesti tanya 4 asai bersejuk. Nabi waktu penikah Saidina Ali dengan Fatimah, Nabi gecok ia sabah wadah, Nabi pas wajaro dalam, Nabi baca doa, gepercik bak Ali dengan Fatimah Zahra. Ia mantang Nabi cok. Ge baca doa Nabi, ge play dalam baca Nabi, Saidina Ali dengan Fatimah inan asal persiju. Mantung ku ino kepo-kepohong kaya, kepo-kepohnya kepoh je. Karena jaro Nabi ngenaling lebih mulia jaro Nabi. Itanya menyota caluk aju hai tenggok. Diurung ke sini juga geunya. Ya culok je rono. Ya gak mama iya no gak apa. Maka je ulama ge kias.
Nabi gecok sempena, gecok tafaul ba'i. Lagi ianya lebih, benan berlebih Sayyidina Ali dengan Fatimah. Kan? Tafaul ba'i. Jadi ulama kesetak tu yang gak tafaul, yang gak tabiat. Nalung tambo ke pilih. Pergi pilih nalung tambo. Tabiat nalung tambo sabar. Ni mu bloh mana, mu bloh lemo tak pelu-pelu. Hai pakai tapu. Ujian kuang motor dan nalung. Hana tapu. Lepas ayak motor beda. Kau sabar je. Kena lagi nalung tambonya sabar, benang bersabar orang kenang persejuk. Dah ke bohlam, bak pinang cet. Tabiat bak pinang teput angin 3 hang patah. Ciput angin badai pinang goyang-goyang gaji hang patah jahan membungkap. Lagi bak pinangnya han patah benang baik goyang watai diupat di tangga di keun hang goyang jige bak pinang. Ladom bagah goyang. Lako yak kerja dengan rumah jika le tetangga am tetok. Tak. Nyawa lako ngadu ju. Dong duk leno. Menempui ke geluk. Ni bergalung ada baru nampai ke nyang je. Mencolong nak boy ku dia pantan ni ku duli leno. Yang berarti dah baru nak kena buat pinangan. Bagah goyang. Pergi bolam. Orang kacanya ubat. Hinai Siti Hawa watai ge putra dalam dunia ge klik. Ia mata Siti Hawa ada dalam bumi. Je ke hinai. Ia mata Siti Hawa ada dalam laut. Je ke mutiara. Gaji urinang galak mutiara sebab ia mata Siti Hawa. Bak bungong ia mata Siti Hawa. Kaya punya orang zaman gak laki urinang kan bungong kan. Zaman menan ke tabiat cara melaki. Noh nale kami lintu yak pesuk encien. Nyoroh long yuk pelami ku jelok. Nyo tugas tokoh agama lah kampung. Baik biarkan ya betul-betul. Nona. Hana malamnya benena. Tengok lalu. Bukai le. Makanya gebuh hinainya ubat. Pelom. Nak gebuh tabiat tetap. Hana aja tetap Kalau lagi muhnya tetap menam tetap kuat aja. Angkat jam kono hana truk. Nyam yang kono hana truk kon mu jelah hatan. Peta gebuh lam nang kesini juga. Nak gebuh bak kesini juga. Tapi kesini juga lepi ya. Lagi kesini juga lepi benam lepi dan kok lepi orang. Hidup email aku bak kau di hidup orang. Tapi hana berjobu tapi hana you. Ikut kau kalau bu hana sayu. Ibu angke kau poh 6 kailah balabang hana cocok. Lako lilang ke ya aku deh. Poh 8 le temam gurih masjid oi berjobu. Kita lok doraka kata angkot. Hai anak kata wong kot. Hana na po. Ya Allah balabang hana ka hana na pegah-pegah. Tak lepi orang. Mamnya lagi yang menumpuk permohon. Tak temui apa je sahur tiap malamnya. Hai magun po 12 malam. Amat sangka kan apa pun. Yang berarti tabiat lepi dah. Pegebo lah kata ni juga. Le gebo. Yang gebo-gebonya mandu manfaat. Maka ji orang kena ke sini juga. God. Mang ke pegebo berapa dia asal Bak Nur Muhammad. Ke pegebo belukat tabiat belukat lekit, lagi belukatnya lekit benang berlekit ada kau dengar apa yang kau dengar. Gejik dia dengar berlekit lengket lah oleh. Tinggal tapi lagi belukat. Maka ji orang tak nak ajak buat anak ke mana namanya belukat ke goreng kan? Lagi rajah hai tengkul hai nak ke pengap lekit dumpa je. Nyo ajak buat mana jun poi lang ku kayau dah. Ya nunggu kayau balai ya, yang batan ni leh je nunggu. Jok buat. Hari orang pun belah pinang jok buat. Laki macam yang kerja wajar gaduh hantel pintu WC. Maka menanjuk buat anak. Jok buat anak malam Rabu. Gemeh belukat, gemeh ke sini jok bat tengku, nyampat tengku na purno. Na purno tengku bermalim di bejut di tengku. Kibalang bak ro tengku, na niat kana ro na tengku. Tergedi tengku yang salahnya urusan do tengku, ada nepoh buk do tengku. Tapi dak je tengkunya urusan do lagi menulis dalam kitab nak bubut nunggu. God. Jangan. Empat nunggu kaya apa? God. Pah malam tengah ke pedang. Iwoi klik you. Ya buat le. Biar dah pedang you. Angku yang nunggu. Najuk tengku dah lah, kagak nunggu.
Ino drone mak, drone ayah. Necok buso tikrek ni ya pegak ke parang. Nekun bawa pegak parang. Dia gede, simpang muling ni. Nyepat buso, ne pegak parang. Bertajam, watek kenang kot bermusing. Berputih, berlipih, bertebal ada. Bergodat, berlentik baju. Tak tamai ulang, berpah, tak boleh ada. Tapi beg netot, beg nepeh, beg netepoh, beg negrendah. Kena waktu pamuliang ni cok bergerak gerak. Parang bertajam beg tatot, gimana cara? Anak bermalam, beg pedang, beg mapai, apa buat gerak dia mah. Makanya waktu ke perbuat itengku tujuan jikan ke tengku ke anak drone. Nyo bila Ramadan di ke. Kaiwa. Baiwa singah kena jakrung, kena baca koko, kena piah. Ha, pamit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan baru. Yang ke rumah baru. Tho dan layah. Tiagam. Nak ke anak tengku. Hana. Anak tanya. Anak tanya yang berbuat tengku. Subhanal Malikil Ma'bud. Senang hati likut. Salok le tabing. Anak tanya. Anak ujata tengku. Gajak teror raya ni you bahasanya nyopat peng sertuh nak jak pat tengku. Nyo tengku pulan, nyo tengku pulin, nyo tengku pulin. Ke tengkunya mangpluh, tengkunya mangpluh, tengkunya mangpluh. Intat. Jak tengku. Yang menang perintah anak. Nya jauh dengku tiploh bai. Titon dah buat tiploh. Nampak duduk kau hubuk nan duduk. Wapo himau. Habis lume tu. Tiploh bai titon. Hanam tukar-tukar pengat parangnya tapi. Pegah tu anak hati malam man. Anak dah jauh tepu. Ya kemukah rati orang. Berah tak ada pun tak nengku. Yang pegah lempu datang mak bukit pada gedung. Itunya tugas hajuk, kau tugas ya kalian-kalian. Nyo ada dengku motor pai hajuk sedekah. Pai dengku motor kredit. Nyata acok urang rumah acok peng. Ya hoka tahu no. Pertama uno paju pilih-pilih, kedua itu madu, kelih tedang hang patah kaya, keput memakmot. Paju makmot uno. Karena yang dang pun watih yatih teruyuk. Ya no. Yang gak tak kepemimpinan. Yang kalau tu ni gop bek dang asabi nam ningai. Age uno tentren ji. Tren. Alian yang kelima uno, cicupit tabo, yang cupit kerja minta kerung. Isedat uno. Makanya orang Aceh cukeh tabo, tetat. Yang kerja tanya orang Aceh, al-Islamu jasadul wahid. Islam lagi tubuh yang sabuh. Sakit gop sakit ayo. Ya manan bokai le mak lu ko mo pegah meno bek paju harum. Harum ji le celah tanyo mekat, tanyo yang kampung, blo lemo blo kameng pelih paju dagop. Padi gop, jagung gop, retik gop, abai paju cok lemo pu blo breh. Tama cik mah nak cugro cuk lemo. Tama kan. Nyan cok lemo pu blo ja umrah. Terus bakawah muat lagi lemo muat dalam padi gop. Jadi musibah kan. Alian syarat sah sembahyang suci pakai cara rah baje bumufum maka boleh jabut. Alian baje menyuruh peng haram kamar mah. Gaji tu golong sembahyang pilih le baje haram. Mantabo mari haram. Tarik miuk sabah halal. Rupanya baje kampanye. Tak tu bajanya. Lama sejik kalau dah terkebi awak likut coblos aku lah tapi. Nyai ke lagu apa je biasa halal. Mampu rasa halal kau baca haram. Hanya semayang baca peng haram. Makanya yang lele peng haramnya tengah kaji abdul baca halimong lain. Khusus tu solat. Ya manan. Alian suci tempat cara bersuci tempat bumphom. Mak dicak bengah bek tempuh. Belo tisu sabok kotak. Sikin selet sikrek. Alian aqua puruhung labang. Bengah setek dicak. Nah sini cok ngati kita selet boh lampluk. Cok tisu mat mano boh kanan. Nyan cok play bacut. Yang mana cara bersuci dicak. Yang jak lelom tu mele sini tu.
Manti bunga kadang 6-7 nek. Kabeh ne play-play ia 7-7 nek. Nyam baru nepel baru je. Nyokon. Cok yang pun sempuh leh. Kabeh dicak lang bro. Cok pel. Tulak dalam tabor rumah. Mata tabor rumah naji. Kerja kok penting cara itu emano. Itu emano Pak Keramik. Punya orang nabut pasti gak cok disu. Cok emano abah. Put pun kabeh. Ada habis emano. Inang kena tinggal hukmiyah. Ainiyah kagak ada. Hukmiyah tinggal. Cara arah hana capek. Tinggal coi. Boleh nambah cut. Selesai. Nyo lu cok emano ya coi. Hana tupak leh. Tabak keramik mungkin hijau mendung. Karena hana umpat le pedua ia cuma tabak rumah. Maka je le necok ne tanda bio ne pedua peluk-peluk. Kalau ku pedua peluk kau tipak lah kau. Necok sepeda ne tulis mana andangnya. Yang boleh pegah cara pusuci mangat. Kaji punya pusuci najis hukmiyah mangat. Punya nabut semangat, na ilmu mudah, na agama terarah, na seni indah. Mana? Alian suci tempat daripada najis. Cara bersuci. Peng pegang rumah pandai peng. Menyuruh peng haram sembayang lah rumahnya sah tapi hana gedung. Kaji menyuruh peng haram kaji pegang jambu luar tabuh bibi lek salah. Angin sembayang. Lewat orang luar apa halal. Marmah beri apa haram. Makanya mangat ada rumah ubud. Rumah ubud hala ketimbang raya haram. Ya kan? Angin. Mangat ke di rumah-rumah kaya. Ruhung kipah angin tapi hablo-hablo angin geroi. Kau mangat. Kerja dah pegang rumah raya-raya. Kau puman. Tak bidan. Yang nak cihek mentang hampuh bro. Poh 8 hampuh poh 10 lah habis. Makanya punya rumah ubud aman. Makanya orang agam punya pegang-pegang rumah baik main urinang dari bawah pelang yang utama. Kedai baik otak nampak hidup mari. Dari wadah lepah habis pun depan peti. Kok bahaya dari bawah pelangan. Nampak yang utama. Yang kali ketetel tanya kolkah, tanya kosmos, tanya. Ya nak tebe padu bina juga. Makanya pegang rumah pengharum nyan pun musibah. Alian menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu ini alhamdulillah kana azan, kana min. Uradan yang lagak su. Allahu akbar. Begut mit bupah. Kan hanji orang tu hadan jeut man sayang tegak nyan. Jeut kan hanji man. Dia pergi ramal hego dari. Hayalah sana. Sayang tu. Nya legada hana truk ti urang. Pancing terlewat ya Maulana ya Bibi. Nabreh kama baule didi. Ngejenguk dia hana je truk. Ijan ame Abu Ji nang kamai ude. Ngejek mak na sembayang, ayah na sembayang. Bek beu sembayang inna awwala ma yuhassabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah. Yang paling pun tak periksa sembayang. Baru tamang dalam bab salat berdiri yang pa Allahu akbar. Penduk jaro bupah berapi mata bek 3 tahun ubi nak dicam dek lip tu meu. Iji wate salat mata tu tempat sujud. Meno mata nyo bulan Ramadan dike buka puasa bertrip doa karena tengah membuka tengah buka pintu doa. Tengok pintu doa kebuka dengan tak buka abah tak julok berurum. Piuh le nyo ya Allah temaju. Tengah membuka berjai doa tengah kebuka pintu doa. Ladu murung wajib alian duduk agak semayang. Boleh. Ladu murung tinggal semayang was-was. Allahu akbar. Tengah baca-baca kri tu piring. Kabeh. Pulau mana mi ke mak yang roti pop yang biar keluar yut latih itu berubah luar gerak nyam yo ka modelnya berarti kagak payule lebih god
tengah tapajuh makanan tinggal ke sembahyang daripada dalam sembahyang tinggal ke makanan. Yang mana? Makanya jicok makanan dia pajuh ile. Daripada tinggal ingat tu. Mamanya dua adalah rumah anak puah. Menyebab perkara anak mi. Pajuh ile. Kira-kira hana nyaman patho lamari. Patho lamari cok ngunci melan dalam sembahyang. Ya insya-Allah aman. Allahu akbar aman. Tengah sembahyang kedua boraka iwan amin. Mak, kabeh kuih ha. Panai long kuih kaino ha. Imna sah mah nak kabeh sepuh. Nah, lu agak-agak wagrek gebuh dungku. Sikrem tu meh sikrem tu teu ke glui plung ada uyuk. Man, ini ada mah nale mak. Kabeh nale kuih. Bai jenguk-jenguk dalam mari. Oi panah kau. Nung chi hong á. Tu hồi luôn. Cho beng nau thung kit. Ya, jangan sembahyang. Beng thung kit 4 balung. Gede merela sembahyang daripada dalam mari. Penyakit kan. Makanya bulan puasa banyak doa. Tengok buka doa berjaya. Nah, mana? Itu kalian tu yang betul-betul puasa, yang hana puasa pada umrah, yang hana puasa di kurung roh, anak mit, urung gila, urung takik, urung tuha, urung hamil, menyusui, urung haid, nifas dan musafir. Kurung roh yang hana puasa. Termasuk anak mit, urung gila yang sama-sama hana kai. Anak mit lumur bungo sama hana hukum. Alia urung tuha hana puasa, kabak tuha rat. Kageduk lang lembu le bau le dook dua le ro taboh. Kag pajuh kag je ia kro je sirup kro imirah. Geje le kro iwo tu cho. Mah hana puasa. Kara mate hana puasa, mate nende puasa bang yo. Getu ne hai lilung. Yang hanan puasa tengah mate ni gepoh tengah nan puasa kat Tuhan na puasa alam. Yang tengah puasa kan. Tengah puasa you, puasa mati you. Yang pelai pegah, yang tua-tua ben pak saleh. Cuma digonyan teput boh beruh tujuan. Yang tua-tua nyerdak don nah pu Tuhan. Nek Ramadan kap tua-tua don juga. Menan. Ayah urung sakitnya pi payah menurut medis, kai pegah le doktor nyobati sakit punya doktor yang pegah, hanya pegah geroh. Payah nak puasa, sakit long. Sakit pu, tapi pengakuan roh. Sakit dua, pengakuan medis dengan pengakuan roh. Sahabat tengok hana depu riwayat sakit koyan. Nah, urang hanya kosong perut, atau kosong perut kayan langsung ajubu masalah. Yang pentingnya hana cara le, kakak pajubu ju. Manti urang le, tenang dah. Biasanya laki aja sakit orang lagi. Tenang nah. Laki aja sakit. Igok gitu me puasa indah karena untuk membersihkan diri. Maka juri nang agak susah kaya saya kata mau beli Ramadan hana itu me puasa punoh. Kadangnya truk jame kamu agam punoh cuma pukul thong bro. Angka je pempeh bagi dua aku deh. Kamu saya beli Ramadan kata mau lautong tawe pada mau tipok me iu liko ide. Bak manusia aja tasom. Allah Maha melihat, Allah Maha mengetahui, Allah Maha mendengar. Maka murakabah, gesaksikan genanya hanya tasom. Makanya ne puasa bulan Ramadan yang kakak yang gobe. Beli manan. Kabeh takbir baca Fatihah bupah, yang dengar Fatihah tanya Allah, yang kala rukuk sujud tanya Allah. Yang tepat niat lamati Allah, maka ji rukun sembahyang ngebagi le na fi'li, na qauli, na qalbi. Lam fi'li sifat basar, lam qauli sifat sama, lam qalbi sifat ilmu. Yang dengar bacaan tanya Allah, yang kala rukuk sujud tanya Allah, yang tepat niat lamati Allah. Makanya ndak sembahyang tirah bepah. Lah tirah bepah tak telekom. Hanjut bepah Fatihah berbutoi. Ya Fatihah mengeluh Allah. Bismillah. Alhamdulillah.
Hana berdoa Fatihah. Nanti dengar semua ya kalau bang. Yang kaya tempat beget Fatihah. Tasyahud beget at-tahiyatul barakatuh salawatu thayyibatu lillah. Ana jaro ba hail asyhadu alla ilaha il ya ba hail baru nya mazhab dan Syafi'i. Menyo Hanafi tip-tip menumpuk kalimat Allah. At-tahiyatul barakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabiy wa rahmatullah. Setiap menumpuk kalimat Allah ya Hanafi. Yang tak botek uyunan. Malah dah menang-menang yang dah makan. Ijina mazhab masing-masing. Maka tikidi nak menumpuk yang makmat bek ni pesalah, beda mazhab ngan tayo. Nah yang dodom tikebi hana bismillah Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sahayan beda mazhab. Menyo Syafi'i pakai bismillah jahar. Menyo mazhab lain hana. Makanya yang lebih lagak bijak. Karena tepa gampungnya pakai bismillah, bek ni dah imam tanya. Gabuk gop. Sa berdebat Allah Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makmum subhanallah. Ikan subhanallah tak bismillah hana moho. Tak yang berjang depu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah. Begini apa subhanallah kabut ke? Betul yang ke bismillah kan ba. Kalau mazhab pulan pegah bawah bagi kabut ke. Yang pelai pegah hana masalah baca ngah hana baca. Lagi semang subuh pakai kunut sah hana kunut pisah. Yang salah hana subuh. Cuma menyo hana pakai kunut nesedat mazhab tu hana pakai kunut. Teman dokupu payah wajib ikut mazhab wajib. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Tanya ba ahli dah yang ahli ulama, tanya bagonyan. Enggaknya yang pemuncul mazhab. Tanya hajat tacok langsung ba Quran, hajat tacok langsung ba hadis. Mutabua mentang bare samping. Mutulih lu'lu'il makunun lu'lu'u makunun aja. Aneh runcok langsung dari Quran tanya. Kerdak tanya cocok dari Quranan. Maka kena kemahiran roy ulama gebi li Allah kemuliaan, gebi karamah, gebi arif. Maka urutnya yang cok asal Quran geputubit. Ya gedulih lang kitab. Asal hadis menansid kerdak tanya kot. Coba goyan. Maka muncullah mazhab. Ada sembahyang duranya pakai bismillah. Put moyo tak pakai Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hana bismillah. Hanafi pegah sah. Maliki pegah sah. Hanafi pegah sah. Syafi'i pegah hana sah. Menyo hana taba hana baca. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hana bismillah. Hanafi pegah sah. Maliki pegah sah. Hambali pegah sah. Syafi'i pegah hana sah. Hana taba ca tabotu. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tabaca. Hanafi pegah sah, Maliki pegah sah, Syafi'i pegah sah, Hambali pegah sah. Monyo hana tabaca, Nasiro pegah hana sah. Monyo tabaca ban put berasa yang nyaman yang tu baca ayo dia aman. No kan? Memang ada hana baca pun sah, cuma untuk beda ji ba wudu. Monyo hana baca ba wudu ada beda. Makanya monyo ikut mazhab Hanafi dari wudu sampai sembahyang Hanafi. Monyo Maliki dari wudu sampai sembahyang sampai Maliki. Monyo wudu Syafi'i sampai sembahyang Syafi'i. Nyo be wudu Syafi'i sembahyang Hanafi ya jut. Wate uduk cilet, wate kunut katan, lanjut. Beda bak rahule. Nah yang rahule mentambung punyung. Nah yang rahule sepertiga. Nah yang rahule cilet. Yang cilet-cilet Syafi'i. Yang sepertiga Hanafi. Yang rah mentambung punyung Maliki.
Beda-beda mazhab. Yang mazhabnya dari mana? Ulama gesedat dari hadis kumpul-kumpul menurut pendapat ulamanya lagi nyo. Mantanyo mendawa-dawa karena kurang pendapatan. Pendapat tu. Makanya beragam pendapat. Lagi buat bak kubu boleh, yang buat bak kubu boleh, yang hana buat pun hana masalah karena kan wajib. Yang bak mayat kan buat semano pegafan semayang tanom. Buat bak kubu baca sama dia boleh. Manunggu te wafat Nabi hana ko sama dia. Nekalan yang wafat tau. Nabi mu malaikat hana tamang. Yang ketemu malaikat lagu kubu teman yang mana rabuka? Ta Tuhan Allah Rabbi wa man nabiyuka? Haji kalau Nabi. Makanya yang wafat nekalan tau. Makanya bentuk mana sesuatu tidak dicontohkan Nabi semuanya bid'ah. Pelaku bid'ah dolalah neraka. Nabi baca khutbah hanya pakai mikrofon. Pejit tanya baca khutbah pakai mikrofon. Itu bid'ah. Itu lain. Nabi hanya pakai kacamata. Ini cikalan. Menyo hana pakai kacamata hanjit nak buat Quran karena handih. Menyo nak pakai kacamata ada. Sementara Nabi hana pakai kacamata. Perbek nak buat Quran. Tabah handih ni pun nak pakai kacamata nak buat. Kena pakai je tunggu. Nabi hana pakai. Mah hana pakai Nabi berarti bid'ah. Urang bid'ah tahun raka ke ban? Kembali dah pakai tunggu. Hanya nak buat. Kena buat dah pakai tunggu. Nabi hana pakai. Kon pokoknya dah pakai tunggu, pokoknya juga ujung. Yang kerja aneh hujung. Maka ji baik menan. Tanya yang ulama. Baik nyo hanjut je kola hanjut. Buat kubur hanjut, talikin mayat hanjut. Baca yatim mak rumah mati hanjut kola hanjut. Tapi mama HP pindah rumah mati je. WA keroi. Itu nanik WA ali abang, mak kerap meninggal. Ni bawa je. Di balah ali abang, jika mak aki kalau pi aku menang, kalau pi orang kau ramai dengan pintat. Kadang poh dua akan meninggal, nampu apa yang yutan nuju. Mak kalau meninggal nuju kai pokna. Makanya yang kemudian cara. Boka, bat sembayang lom. Berarti sembayang ge acok ulangit geputeng kena buma, pate Nabi mi'raj ke langit, ubina langit mandum penghuni malaikat, maka malaikat yang na di langit pate terus Nabi mandum bedah pemulia kehadirannya Nabi. Terimong sembayang ba Allah. Tengku Nabi langit cok sembayang Allah langit kon pani Allah langit. Mai hau langit kau Allah gi we gede. Allah ge ajak bicara Nabi Musa di Bukit Tursina. Allah di Bukit Tursina pun Nabi Musa di Bukit Tursina. Nabi Musa di Bukit Tursina, Allah kan di Bukit Tursina. Allah ajak bicara Nabi Muhammad Sidratul Muntaha. Allah di Sidratul Muntaha, Nabi Muhammad di Sidratul Muntaha. Nabi Muhammad ge ajak bicara Nabi Musa di Bukit Tursina, ge ajak bicara Nabi Muhammad Sidratul Muntaha karena lebih tinggi Nabi Muhammad. Mandungku Nabi ke kalam Allah. Yang menyoan nak tanya kalam bulun, tak kalam boleh ibau, pu tanya ibau pu boleh ibau. Tanya ibau boleh mana ibau? Tak kalam bulun ibat rambut, pu tanya ibat rambut pu boleh ibat rambut. Tanya ibat rambut boleh mana ibat rambut? Nabi di Sidratul Muntaha, Allah bukan di Sidratul Muntaha. Bahkan Allah tidak bertempat. Laisa kamislihi syai' lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sekufu dengan Allah, tidak ada. Maka jika Allah tidak bertempat, maha suci Allah daripada 6 jihad, bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri, bukan di atas, bukan di bawah. Mampa ci Allah ma'ana sajan tanyo kento zat to sifat gekalan tanyo gedengar tanyo getepe tanyo geken makam muraqabah tanyo selalu ge awasi li Allah. Makanya pegah-pegah Allah geduk di langit karena Allah tidak bertempat. Man tetem doa jero langit nunggu. Wahyu di langit, berkat di langit, rahmat di langit. Meno. Mamnya wahyu di bumi aku meno. Dia meno. Mam tetem doa ke ban nunggu jaro yang god. Monogot. Namanya meno kabrak pele. Hakamanya meno. Tungkung masalah doa bahasa Aceh jut. Cuma menyo bahasa Aceh benar he bawai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Leboh. Bismillah, alhamdulillah, selawat. Ya bahasa Aceh aja.
Yang punya bahasa Aceh pukul 8 Melayu pukul 12 lebih. Ha bahasa Dempu je tu. Cilake kolkah dengan bahasa Arab je. Ya, bahasa Aceh je. Ya Allah. Nak mudah rezeki ya Allah, Nabi baik aku bela rumah ya Allah. Kai dah mengkolkah kan. Ya mana doa be umum be rinci. Be umum be rinci. Lama telun gedepa, lama te umak gedepa, la te tunggu gedepa. Tapi handa te melake hang gebi. Buta lake baru gebi. Tapi cara lake be umum. Gedepa. Hawa ke motor gedepa, hawa ke rumah gedepa, mandu gedepa. Tapi buta lake. Tapi cara lake be umum. Be mana? Ya Allah. Ada jekan depa, pu pe berah mana. Nabi ju. Hanya menan. Memang kagak depa tapi hanya menan. Pegah sekrek-krek. Yang kedua baik rinci, masuk baik rinci baik mato. Ya Allah Nabi baik ku pegak rumah dan asal rumah kajanan. Baik atur terus pasal primbet. Ya Allah Nabi baik ku pegak rumah ya Allah asal rumah piring sendok cupai ya Allah. Gelas baik ni atur kan. Pegah dah ya Allah Nabi baik ku pegak rumah dan asal rumah. Laki doa selamat iman. Ya doa. Boleh. Ahli selesai semayang, baca istighfar lega, ahli langsung zikir, baca doa. Allahumma antasa lam wa minkasa, baca adanya. Habis mandum baca, kali salut, baca put bawah bait. Ilahi lastu lil firdausi ala wala aqwa ala naril jahimi fahabali taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. So yang tim bacanya setelah salat 5 waktu, la tamutunna illa wa antum muslimun, han mati kecuali dalam Islam. Ya, kelebihan bacanya. Baca aja untuk irama dah na tamah na bu ilahi las tulil firdaus ala. Kelakoi irama lain ana. Ilah ana udah mai berdekat irama ana kukun kaya dah menjut dan. Baca. Ya manan. Yang boleh pegah udit dalam dunianya penuhi dengan ibadah. Bikin dekat dengan syurga pubut 15 cambut tubuh sembahyang 5, but lidah zikir 5 kalimat, but hati cinta 5 orang agam. Wallahu alam bissawab. Assalamualaikum. Halo guys. Tolong subscribe channel saya ya.